Цхьан хоза вӀашагӀкхийттад вай. Хоза сагӀа даьккхад. Байначарна, цу наькъа бахачарна, цига байначарна массанена тӀера хоза сагӀа даьккха, хоза бӀаьззакаш даьккха, хоза маьл кхайкабаьб, царна кхайкабаьб. Цу Палестине боабечарна кхайкабаьб. Цу землетрясени хана сирийцашта, туркашта, массанена бусалба мел вар чулоацам беш, цу массанена тӀера сагӀа доаккхаш, царна дуӀа деш, из хоза вӀашагӀкхетар хиннад. АллахӀа ший къа хетам цунна тӀехьа тӀайоагӀача хана, иштта вӀашагӀдеттал даха даккха Дала эшам долда вайна. Дала ший къа хетамца гӀулакха воагӀаш а, вена а, мичча беса дакъа мел лаьцачарна Дала къоабал сагӀа долда. ТӀаккха дуккха вай вежарий ба, вайга салам-моаршал кхайкадеш ба, укх гӀулакха дакъа лаьца ба, тахан укхаза хьабахка вӀаштӀехьа доацаш хӀама. Цу массанега вайга салам-моаршал кхайкаде аьннад. Даьла салам хилда вай пайхамара хьадайнача, хьаденнача, бусалба мел волча. ТӀаккха укх ер хӀама вӀашагӀдилла, укх кегийча наха къаьстта баркал аргдар аз. АллахӀа сий долда акхар. Амин. Даьла раьза хилва акхарна. Амин. Хьалха даьле шоллагӀа ер кегий нах барт хиларах, ер цхьоагӀо хиларах, иштта каст-касте болх вӀашагӀболба акхар. Цудухьа шке хӀанз тӀехьа-тӀехьа хоза барт хулаш латт. Укх Франце паччахьалкхе багӀаш бола боккхагӀчар кегийча наха, кегийча наха боккхагӀчар сий деш, боккхагӀчар лерхӀам беш, зӀамагӀчар царна хоза, хоза барт хинна, хоза дӀадолхаш да тхо. Дала иштта дӀачакхдала Дала низ лулба вайна. Амин. Вай кегийча нахага дар аз. Е кегий нах вай дезал ба ераш, укхаза мел латтараш вай дезал ба. Дала дукха боахаболба ераш. Укх дезалга аз эггара хьалха аргдар фуд? Вай эггара хьалха деша деза. Вай спортаца заниматься де деза вай. Ӏилма Ӏомаде деза вай. Ламаз-марха хила деза вай. Цу гӀулакха чӀоагӀа паргӀато я вайна. Тахан вай лотерея тохаре яхаш дола хӀама вай цӀаккха котдаьха дац вай. Вай деше, вай хьаькъал хургда. Вай заниматься дой, вай майра хургда. Тахан боккхагӀчар яхар деш, шоай дас-нанас яхар деш, дас-нанас водар ший дезалхочунга аргдац. Цудухьа шке тахан вай къамах доал долаш, вай Ӏадатах долаш, хоза гӀулакх долаш, иштта хьадена къам да вай. Дала иштта дӀачакхдала Дала низ лулба вайна. Е аре чӀоагӀа хала я вайна, е аре лорае еза вай. Е аре дуккха гаьннара хьабаьхка хьаьший ба укхаза. Бельгера баьхка ба укхаза, кхычахьара баьхка ба, 500 километр, 1000 километр хьабаьхка, хӀана аьлча, укхаза дакъа лаца аьнна. Укх мо метте, хьакхайкача метте, хоза хьабоагӀаш ба, дакъа лоацаш ба, Дала иштта дӀачакхдала Дала аьттув лулба вайна. Цхьаькха а дар аз, вежарий, массанегара дехар да, тахан вай къаман гӀулакха цхьацца юкъ ехкаш хӀама да вайна юкъе, хӀанз юкъе даьнна. Тахан независимость я гӀалгӀай, тахан вай дӀакъаста деза яхаш. Цу гӀулакха аз фу аргдар аьлча, боккъала дехар дергдар аз. Из леладеча нахага. Вай къамаца дагаваьнна воацаш дола хӀама, лично со цу гӀулакха раьза вац. Тахан укх Европе мел вагӀаш, Америке мел вагӀаш, Англе мел вагӀаш вола саг вӀашагӀкхийтта гӀалгӀа. Тахан тхо ер де дохк аьнначул тӀехьагӀа вай леладер нийса хургдац. Вай къамаца хоттаденна доацаш дола хӀама, цох вайна бала пайда бац, пайда баргбац. Боккъала е кегий нах зӀамагӀа бараш эхь ца а беш, боккъала шоай Даьла души, шоай пайхамар души, шоай бусалба дале, е нах бат. Иштта дукха доа даьд вай, дукха къест даьд вай. Дукха нах багӀаш бий, хьежаш бах, укх сахьте цхьа хӀама хургдар яхаш бах, наха бӀарахьежаш, наха дер деш дӀагӀоргда вай. Цудухьа шке вай дехар фуд, боккъала деша, заниматься де, цхьабарт бе, вайна юкъе да цхьацца вирдаш я, цхьацца вай дийкъа моттигаш я вай. Тахан из юкъера из хӀама дӀа а даьккха, хьалха хинна хӀамаш укхазара хоза дӀадоалаш дац, хоза цхьабарт хулаш дац. Берригаш ший безам болча тайпара бусалба дин леладе, хьайна бакъахьа хеттача тайпара. Ну, хьайдар нийса а ма йоах, садар харцахьа да а ма йоах. Хьай ший-ший дин леладеш вай дӀадолхе, шорттига дӀадаха моттиг хургья вайна. Из АллахӀ раьза хургва вайна, АллахӀ раьза хилва вайна. Дала ший къоабал долда вай мел леладер. Цхьаькхаза массанена баркал оал аз, укхаза дакъа мел лаьцачарна. Дала къахетам болба вай байначарех. Цигара моттиг Дала даькъала лайла, Дала иман, сабар лолда вайна. Дала даха а дахка эшам долда вай. Дала из бицбенна ха ма йоагӀийла вайга. Из вай боккхий нах билха де, дицденна ха ма йоагӀийла. Амин. Ибрахим, Дали, Абри. Ассаламу Ӏалайкум. Деллахь, Сулайм, Ӏаьнчун тӀехьа ала хӀуц, хӀун тӀехьа раьза хилар мара кхы ала хӀама дац. Цхьа хӀама тӀатохадар аз, Сулайм. Тахан хьажал аз аьнна дола, вайна юкъе моллагӀа вирдаш дале, фуннагӀа дале, Даьла цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва, веций? Цу АллахӀа къахетамца тахан дӀалелаш да вай, валлахӀи, биллахӀи, тиллахӀи. Из Даьла вай дечун раьза ца хуле, пайдана ма дац вай леладар. Е укхаза вай тахан гуллардар ма дац вай пайдана. Эггара хьалха вай Даьла хургвеце, Даьла салам хилда цунна, Даьла элча хургвеце. Уж вай хьалха тотте, вай гӀулакх дика дӀагӀоргда. Дала, Веза хинна волча Дала ший, уж хьалха Даьла цаӀ варе, элча бакъ варе, меттаца мукӀарло варе, дӀа ма доаккхалда вай, Веза хинна волча Дала. Тахан хьажал, кхы цхьаькха дар аз вай цу Сулейма юха хьоадаьдал из. ГӀалгӀай къама дог лозуш вола, ший къама дог лозуш вола саг, тахан отделиться де Ӏохайна аьнна, укхаза бахачарна цхьа хӀама хила мег цунах, отделиться шоай цӀа баха йиш йоацаш хила мег уж нах. Но амма бакъда, отделиться де Ӏохайначул тӀехьагӀа цу республика фу де, гӀо де саг вий вай укхаза? Ер да хьона, цӀа дӀахьийта ас дола саг вий вай укхаза? Вац. Вай хьалха а ховш, вай фу де, вай фу дилла да ховш, къамаьл де деза. МоллагӀа вале, независимый вале, зависимый вале, къамаьл де ший лара хилийта деза. Тахан къама бала хургбола къамаьли, зулам хургдола къамаьли, из моллагӀа волчо дича пайдана дац, ши капек мара болаш дац. Тахан хьал вай хоза хьагулденнад вай. АлхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамца хоза хьагулденнад вай, Сулейма. Амма алар, кхыча паччахьа карара хьабаьхка нах ба укхаза. Тахан, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Даьла хоаста, Далла хоастам ба-кх вай массанара. Хьо бусалба вий аьлча, йоах Дала, алхьамдулиллахӀ ала, йоах Дала, бусалба ва со ала баьхац. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба аз ала, йоах. Цунна да вайна массанара Далла хоастам бе беза тахан вай бусалба долча хьакхелла. Цхьаькха цхьа хӀама да, йо, тахан гӀалгӀай яхаш къам дий вай. ВаллахӀи, тахан вайна юкъера эздел ваха вар лархӀар вайна юкъера дӀадоле. Дукха ба укхаза Ӏаьрбаш ба, Ӏарбий ба, бусалба болаш нах, лелаш нах ба. Шайна юкъе е эздел доацаш, е гӀулакх доацаш, е яхь доацаш лелаш. Вай везачо коа ма боагӀалда уж нах. Тахан вайна юкъера боккхагӀбараш лархӀар вай дӀадоле, зӀамагӀчарех бехк кхетар вай дӀадоле. ВаллахӀи, Даьла волча, пайда ма дац вай леладар кагий наха. Аз дувцар дукха дар кагийча нахага да. Тахан хӀана аьлча, кхоана лом вай мехка хьаоттаргба ер, Сулейма, Илез. БоккхагӀа ба нах, хатта боагӀа ба, дагабовла боагӀа ба нах. Тахан ахар вай лархӀаш тайпара кхоана ераш лоархӀаргба тӀабоагӀаш бола кагийча наха. Веза хинна вола Дала ший иман, беркат, товфикъ лолда вайна, Веза хинна волча Дала ший вӀашагӀ дезар дашар лолда вайна, Веза хинна волча Дала ший эшам долча кагий наха укх дакъа мел латтар. Дала сий долча укхаза хьа мел венначунна Даьла раьза хийла, укхаза ер хьагулдаьчарна, ер хьадаьчарна Даьла раьза хийла шоана массанена. Дала, Веза хинна вола Дала ший вӀашагӀ эшам долда вай. Хьажал, укхаза массе гӀалгӀай мотт маьн дий, аз гӀазкхий меттала де, почему? Потому что да, дукха хьежаш ба ер видео, нах хьежаш ба. Тахан, сегодня мы собрались вот в дату депортации нашего народа. Вот уже сегодня 79 лет геноцида нашего народа. Поэтому я бы от чистого сердца хотел бы поблагодарить всех ребят, организаторов, кто это организовал, вы представители Совета старейшин, которые вот здесь присутствуют, всех, кто здесь принял участие. Дала сий долда шо, Дала оаш мел даь хӀама Дала дикача чакхдоаккхалда. А теперь самое главное. Сегодня ситуация, политическая ситуация очень тяжёлая, очень тяжёлая. Со всех сторон мы видим всё, что происходит сегодня в мире. В мире ситуация очень опасная ситуация. Поэтому прежде всего я бы хотел бы обратиться к тем людям, кто сегодня ведёт наш народ в какой-то тупик. Я и к ним хочу обратиться с такими словами. Никогда не ставь свои интересы выше своего народа. Без народа ты никто и ничто. Поэтому не надо народ подставлять. А иногда, если хотите что-то делать для этого народа, станьте рядом с этим народом, договоритесь со своим народом, сообща делайте что-то, но не надо подставлять народ в этой страшной ситуации. Понимаете, о чём я говорю? И дальше я что бы хотел бы самое главное сказать. Вот это наше деление есть, вот это религиозное деление, надо убрать в сторону, стать единым кулаком, вот единой нацией. Вот, всё, гӀалгӀа. Каждый ведите свой путь, у каждого свой путь, никто вам не запрещает. Как ты хочешь, молись, как ты хочешь, веди свою религию. Но будьте гӀалгӀай, единым кулаком. Молодёжь, особенно вы что должны делать? Учитесь, занимайтесь спортом, осваивайте хорошие профессии. Завтра вы, когда вернётесь домой, вы Вы будете, вот это есть, вот этот флаг ингушский, вот это ваша родина. Вы будете созидать, вы будете продвигать нашу республику. Сегодня у вас все дороги здесь открыты. Учите, занимайтесь спортом. А дика ма хетий, вот стоит парень, вот он. Вот Долгиев, да? Приятно же, вот приятно вот на этого парня посмотреть. Вот я его все видео смотрю. А хоза деций, это же приятно. Вот, берите пример, занимайтесь спортом, учитесь. Все дороги открыты. Вот это у меня пожелание к вам. Поэтому сегодняшнее, я опять же призываю, вот Сулейман же только сказал, опять же призываю, уберите вот эти наши противостояния. Что ты этот, левый, правый, там, ты таксист, ты там, или этот, всё, убрали. Пойдём единым кулаком. ГӀалгӀа. Раьза дий шо цу гӀулакха? Всё, больше ничего. Никто никого не заставляет ничего делать. Дала барт цхьа болба вай. Дала моча хӀама лардолда вай. Дала йоахий, АллахӀ. Даьла раьза хилва шоана, тхо гулдаь, тахан укхаза даьккха дий, хӀама хой шоана, вай хӀана гулдаьд. Цу бахачарна, байначарна Дала гешт долда, Дала пайда боаккхалба. Цигара фусам Дала сийрда йойла цар. Вайна хьалха дӀабахаб уж, вай тӀехьа даха дезаш да. Ну, тахан вай даха дезаш да, Дала хьаденнад вайна ер. Цудухьа барт болаш, Дала эша ма долда шо. Иштта гӀулакх де, латта а де хьона, е вай гӀулакх дӀадахьа а де хьона, Дала аьттув боаккхалба шун. Дала маьрша лелалда шо массанена. Дала вӀаший ма къоастадолда вай. Шоай даь-наьна мутӀахьа долда шо де хьона. Цар бага хьееш хилда шо де хьона. Цар нийсдар мара а дац шуга де хьона. Дала дикадар долда шоана де хьона. Дала йоах Къуръан чу: хӀай иман дилла долаш дола нах, йоах Дала, шо эггара чӀоагӀа тӀехьа довла дезаш дола къамаьл, оаш шоашта юкъе леладе дезаш дола къамаьл, оаш шоай вахаргахьа леладе дезаш дола, хьалхадаха дезаш дола къамаьл, оаш шоай дезалашта хьехам бе безаш дола къамаьл, шоана юкъе долаш дола вошалгахьа, шоана юкъе хила дезаш дола къамаьл, из Даьла Къуръан, Даьла Къуръан да шоана из, йоах. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Оаш дӀабахьа безаш бола никъ, шо тӀехьа дайна дӀадаха дезаш дола никъ, оаш леладе дезаш дола шоашта юкъера гӀулакх, Ӏибадат, масса долаш дола хӀама, из Даьла Элча ва шоана, йоах, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها. Цу лакха волча АллахӀо аьнна доацаш, цо Къуръан чу хьоахадаь доацаш, е цун пайхамаро белгалдаьккха доацаш, е цун тӀехьа хиннаш бола асхьабаш белгалдаьккха доацаш, е табиӀинаш аьнна доацаш, тӀаккха хьона أهل السنة والجماعة болаш бола Ӏаламнаха белгалдаьккха доацаш долча хӀамах бидӀат аьле оал, из тувлавалар да, йоах цар. ХӀара тувлавалар жожагӀате гӀоргдолаш да, йоах. Дала лорадолда вай цунах. Вай Ӏамалаш Дала Къуръано яхача оагӀорахьа, пайхамаро яхача оагӀорахьа нийсъе Дала аьттув боаккхалба вай. ШоллагӀдар, тахан вай вӀашагӀкхетар укхаза 1944-гӀча шера 23-гӀа саькъара бутт, вайнаьха деррига къам хьагулдаь, Сталин хьона хьалха а ваьнна, зуламхо Сталин хьалха а ваьнна, цо хьона амар даь, деррига гӀалгӀай къам Ӏуйрийна сетта чу а баьхка, хӀанз боккхийча наха дикагӀа ха ма хой из. Ӏуйрийна чу а баьхка, ший хьона даа хӀама хьаэца ца вуташ, тӀадувха барзкъа хьаэца ца вуташ, ший дезалашка дӀахьажа ца вуташ хьона, бусалба саг ший цӀагӀара ара а ваьккха, тоӀ а ваь, дӀа доахан чудехкаш дола, аьшкан новкъа лелаш дола цу кема чу а вайла, тоӀ а ваь, чу чу шийла йолаш, даа хӀама доацаш, дӀабаьхьтаб, гаьна наькъах дӀабаьхьтаб вай дай. ТӀаккха Ӏуйрийна сетта чувар яхар хьона, саг хьа коа чуваьлча хьона, къу чуваьнначул тӀехьагӀа хала хул-кх Ӏуйрийна, хӀана аьлча хьай барзкъа дийха вац хьо, дуккха хӀама да-кх, хьай юхь йила вац хьо, хала да-кх из чӀоагӀа. Ӏуйрийна чу а баьхка, хьа дезал дӀагулбу, хьо а дӀагулву, хьога хьайна тоъаргдолаш дола даа хӀама хьаэцац хьога, хьайна тоъаргдолаш дола дувхар хьаэцац хьога, тоӀ а ваь чу а вайла дӀавугаш ва хьо, чу чу дӀавугача хана вай гӀалгӀай кегий наха сол эзделах боха ца гӀерташ хьона, араваха моттиг хиннаяц. Тахан вайна вӀашта укхаза арадайначул тӀехьагӀа мел хала да вайна юстара довла. ТӀаккха вай гӀалгӀай яхаш дола нах тхьовра хана денз хьа чӀоагӀа из эздел яхаш дола хӀама чӀоагӀа леладаь нах да вай. Вай бусалба ди хьаэцара бахьан из да. ХӀана аьлча вай дай лоархӀаш хиларах, Чингисхана тӀехьа хьона зӀарфаш йиттай вайх лаьца да хьона, ма чӀоагӀа шоай дай лоархӀаш нах ба уж яхаш. Бакъ да шоана из, бакъ долаш дола хӀама да из. ТӀаккха из дин вай хьаэцара бахьан из пайхамаро массаза хьоахадаьд Къуръан чу, из хоза гӀулакх, хоза гӀулакх Дала йоах, из хоза гӀулакх, хоза гӀулакх, ма хоза хет шийна из, йоах, из хоза гӀулакх. ХӀанз хьо воккхача сага ура латтар, Ӏа цун сий дар, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьан воккхача сагаца хьона къовса волча, иштта юхь цун юхь дӀа ца йоаккхаш, цун цӀим ца дуллаш дукха боккхий нах ма хиннабий де. Цо гӀар еш, юхь дӀа ца ерзаш, хьона иззал ладувгӀар цо цунга, йоах, сол хоза хеташ дий, цо шийна дов деш, цо шийна цо гӀар еш. Иштта дӀабехьтаб вай гӀалгӀай. ТӀаккха гӀалгӀай къаман чӀоагӀа хала хиннад из, кхыча къамаштал чӀоагӀа хала хиннад из, хӀана хиннад из хала? Вай къам зӀамига хиннад, вай къам даиман лораде гӀерташ, вай хьадебаде гӀерташ хьабаьхкаб вай дай. Тхьовра хьалха Чингисхан хьавоагӀача хана чӀоагӀа хиннад вай. Амма бакъда Чингисхана вайна баь низ чӀоагӀа низ баьб цо вайна. Дукха нах боабаьб цо, дукха нах кӀалбитаб цо. ТӀаккха Дала ФирӀавн вувц Къуръан чу: «إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين». ФирӀавн укх лаьттан тӀа кураваьлар, йоах Дала. Ший низ, ший гонахьара тайпаш, чӀоагӀа дола тайпаш шийна уллув эттачул тӀехьагӀа кураваьнна, жугтий цу хана, цун доалахьа хинна бола жугтий, цхьа зӀамига къам хиннад из цу хана. Уж тоӀабеш, уж боабеш, уж мел беш, цар хьона маӀа бераш доадеш, цар кхалнах дийна буташ, иззал чӀоагӀа къизал йир цо царга, йоах Дала. ТӀаккха хьона укх дунен тӀа ваьнна хьона цхьан зуламхоех зуламхо вар из, йоах Дала. Укх дунен тӀа ваьнна цхьан зуламхоех зуламхо вар из, йоах. «فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين». Оаха хьалаьцар из, йоах Дала, ший къиношта тӀа хьалаьцар оаха из. ТӀаккха цун эскари из вихьа-вихьа форда чу техар оаха, йоах Дала, цу дийнахьа эхь дир оаха цунна, йоах, цун низ бохабир оаха, йоах. «وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون». Цу къематдийнахьа низ дӀабаьнна хургба хьона уж, йоах. Цу къематдийнахьа жожагӀате дӀачудеш йола тоабан Дала хьалхабоахаргба хьона уж, йоах. Тахан Дала кхел йойла цу Сталина, царна тӀехьа воаккхал из Дала. Уж зуламхой берригаш тӀехьа латташ, жожагӀате дӀачудеш йола тоабах тоаба хургья из, йоах Дала. «وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين». Укх лаьттан тӀа оаха царна тӀехьа дита долаш дола дуӀаш, Дала наӀалт оалда хьона яхаш дола дуӀа дитад оаха, йоах. Ма чӀоагӀа кхераме хӀама да хой шоана из, вежарий. Хьо венна дӀаваьнначул тӀехьагӀа Дала хӀалакве хьо, цхьа зуламхо вац даг мел вохача хана, иман дилла болча наха Дала паргӀата ма ваккха из. Тахан тӀехьа, да, шоашта низ беш, шоай дӀабохьийтача хана, шоашта техар, шоашта хало яр дагавоаккх наха хьона. Дала кхел йойла хьона, Дала бекхам болба хьона яхаш дола дуӀаш дитад оаха царна тӀехьа, йоах Дала. Иштта моллагӀа вола зуламхочоа дитад, Дала кхел йойла цу Сталина, йойла, хӀана аьлча цхьаболча наха ма йоахий, Сталин мо хинна вац, йоах, цхьаболча наха, Сталин мо хинна вац, йоах. Мишта хинна вац из мо хьона, зӀамига дола берий Ӏа де дохадича, Ӏа цун бийса йохайича, Ӏа цун хьона тайпа дохадича, Ӏа цун мел долаш дола хӀама дохадича, Ӏа цун дог дохадича, Ӏа цун да вийча, Ӏа цун нана йийча, цун мел дола хӀама Ӏа дӀадаьккхача, кхы фу де деза Ӏа цига? Кхы фу цига де дезар? Цудухьа воккхагӀа вола зуламхоех зуламхо ва Сталин хьона. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу хьона бусалба нахага. Бусалба нахага йоах Дала. «إنما المؤمنون إخوة», йоах. Иман дилла болаш бола нах вежарий ба, йоах Дала. «فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون». Уж иман дилла хилар бахьанца аз дӀа ма яхий шуга из, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах вежарий ба. Со ма вий шуга из дӀаяхар. Цудухьа шоашта юкъе машар бе беза оаш, йоах Дала. Шоашта юкъе машар бе беза оаш. ХӀана аьлча Дала ший динах дӀахетта, Дала ламаз Ӏа дир мо, цох дӀахетта аркан я из. Из ца лелача варгволаш вац хьо. Хьа безам бале, беце, хьона из гоама вале, веце, хьона вошал хила дезаш да из, хӀана аьлча бусалба ва из. Цун хьакъ да, ший хьона права оал цох. Международный права йолаш Дала оттаваь саг ва из. Цунгахь хьаькъал да, цаӀ доацаш цун бусалба хилар денна дац Дала. «المسلم أخو المسلم», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «لا يظلمه ولا يسلمه». Бусалба саг бусалба сага воша ва, цо цунна зулам дергдац. ТӀехьашкара дергдац, е хьалхашкара дергдац, е тийша болх бергбац, е из хьона цунна тийша болх болча метте вагӀаргвац, е из бе яхаш дувцаргдац. Из гӀо ца деш витаргвац цо, йоах. Тахан вайга Даьла къахетамца вайга долаш дола гӀулакх да-кх из, гаьнара воагӀаш, Даьллахь, укх юрта кхаьча вар со аьлча, чу ваха дӀавижа моттиг я-кх хьона, хьо тӀаийце, хьона доагӀаш дола гӀулакх да-кх вай гӀалгӀай къамо, вайнаьха къамо. «إذا دعا المسلم لأخيه بظهر الغيب قال الملك: آمين ولك بمثله». Цу бусалба саго бусалба сага дуӀа деча хана, йоах, из яхе воацаш, цунна ховш дац. Малейк хул, йоах, цунна яхе амин оалаш. Хьона хилда Ӏа цунна дехар мо дика, хьона хилда яхаш. ТӀаккха мел чӀоагӀа вошал да из, деций вайна тӀаккха, вайна Дала юкъе, вайна юкъе оттадаь. ТӀаккха дӀахо хьажалахь, Дала фу йоах Къуръан чу. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Иман дилла болаш бола нах бий, иман дилла болаш бола нах, гаргара нах, шоайла гаргагӀа ба, йоах Дала Къуръан чу. Цу тӀа соцам ба шоана, йоах Дала. Из дӀаяздаь, кхелаш дӀаяздеш дола жай дий, цу чу дӀа а яздаь, Дала Ӏооттадаь да шоана из, йоах. Мухьажирел, пайхамарца арабайна ма бий уж. ГӀазот деш цӀагӀара арабайна нах ма бий уж, мухьажираш, ансараш, царел гаргагӀа ба, йоах Дала, гаргара нах. ТӀаккха тахан хьона вайх хӀара вар, вай дӀатахкачул тӀехьагӀа хӀара вар гаргара ва-кх вай. ТӀаккха тахан вайна Дала «إنما المؤمنون إخوة» аьнна вайх цӀи яьккхача, тӀаккха шоллагӀдар хьона укх Къуръан аятагахьа шо гаргара дараш вежарий да аьлча, хьа гаргара вар хьа да ва-кх из, хьа даь-воша ва-кх из, хьа даь-да ва из, тӀаккха хьона хьа ноанахой ба уж, тӀаккха хьа тайпа да из, хьа тайпа да аьлча хьа къам да-кх из. Тахан вай деррига вай къаман да-кх вай, деций вай, укхаза вӀашагӀкхийттад. Цудухьа са дехар фу хургда аьлча хьона вай бусалба нахага, ГӀалгӀайчера бола, къаьстта бусалба бола кегийча нахага. Укх вай къамага хьажар. ХӀана аьлча хьона дов юстара болаш, ший-ший хьона ваьнна-ваьннар леладеш лийнна бац вай дай, укх къаман цхьа хӀама тӀадоагӀача хана. ХӀара вар со хьалхе, со хьалхавала, ший тайпа дӀахьокха гӀерташ. Ала дезаш йистхила а, дулла дезача метте ший могар дулла а, ахча дулла а, кхыдола гӀо де а, хьалхавала а, тӀехвала а, ший-ший тайпа хьалхадала гӀерташ лийнна ба вай дай. Цудухьа даьхкад вай, цудухьа хьакхаьчад вай тахан гӀалгӀай долаш, укхаза хьакхаччалца. Тахан вай ГӀалгӀайчен тӀалаттар йоккха хало я, хало йолга вайна ховш да, дехьара-сехьара, тахан хӀираш а каетташ, дехьара хьона болчарех каетташ хьона, уж берригаш хьона хьанийна болх беш ба, вайна дика хов. Вай тахан царех цӀераш ца йоахе, цу зӀамига долча къамо, 150 миллион из къам долаш санна, цо массанегара лаьтта даьккхаш санна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи даьккха дац. ГӀалгӀай къамо цхьан даьгара лаьтта даьккха дац, е цхьаннена тӀа харцо яь яц, ваха хургва ший цхьа харцо тӀа цхьа саг, амма бакъда гӀалгӀай къамо цхьан сага цхьа хӀама даь дац. Цудухьа харцо я из укх къаман тӀехьа ювцаш яр. Цудухьа аз йоах Даьла духьа, ер гӀалгӀай къам хьаллаца йоах аз АллахӀа духьа. ХӀана аьлча хьона укх гӀалгӀай къаман Ӏаламнах а ба, тахан хьехам дӀабе йиш йолаш ба. Хьона етташ саг вац, хьона Ӏетташ саг вац. АлхьамдулиллахӀ, Даьлагара ниӀмат да из. Цудухьа укх гӀалгӀай къамага хьажар. Аз дувцаргда шоана масал дӀа. Дауд пайхамар, Ӏалайхимуссалам, зӀамига кӀаьнк хиннав из, Бакъара сурата чу вувцаш ва шоана из, тахан Къуръан дешаш болча наха дика хов из. Из Дауд пайхамар хьона, шоай хьона пайхамаро дӀахьожабаь, уж тӀом бе дӀабахачул тӀехьагӀа йоах. Хьо дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цхьа хий хиннад латташ, чӀоагӀа гаьна никъ баьб цар, чӀоагӀа хьогбенна хиннаб уж. Из хий ма малаш, аьннад цар Дала. Из хий оаш малий? Дийста-дийста, дӀадоахан вайна дайнад-кх, дийста-дийста, тӀом ца биллаш дусаргда шо. Цудухьа цхьа кӀеззига хий мала, шоай дегӀа хало ца еш, дикагӀа тӀом бергба оаш, аьнна. Массане хий малар йоах, дукхагӀа мел волчо. Гай хьалдизад, дӀаваха могац, уж бусаб. ТӀаккха дӀахо дӀабахача хьона, хьалла эскар хьатӀадена бӀаргадайча хьона, тӀаккха корзагӀбаьннаб цхьа, кхера ма лой цхьабола нах, кхерабенна хьона. ТӀаккха цу хана Джалут яхаш хьона чӀоагӀа тӀемало хиннав. Джалут яхаш Дала Къуръан чу хьоахаваьв из. Цу Дала цӀи йоаккхаш вола саг вий чӀоагӀа, е во саг хиннав из дуненахьа чӀоагӀа, е дуненахьа дика саг хиннав. Цудухьа Дала хьоахаваьв чӀоагӀа воккха тӀемало волаш, нах цунна цӀи яьккхачул тӀехьагӀа лаьттан тӀехьа болаш бола, цу хана хиннаш бола тӀемалой бий, цох кхера а кхераш, иштта саг хиннав из. Из араваьнначул тӀехьагӀа цо аьннад-кх, шоай цхьа тӀемало белгалваккха соцани. Нагахьа санна вай дӀа-хьа кийча даха, со корта воале, шун толам, со корта воале, тха толам хургба, шо корта доале, шун толам хургба. Цхьа саг аравоалаш хиннавац, вухьаш цхьа да хиннавац. ХӀана аьлча Джалут аьлча хьона ховш да, массанена ховш да, телефон йиций цу хана Джалут аьлча ховш да наха из малув. Цига хьона дӀа ер санна цхьа таӀа латташ вола, из Дауд кӀаьнк цу хана 15 шу даьнна вола, хьокхал, со араваргвар, аьннад цо. Я, аьнна, цига ераш хьона кхерабеннаб, хьажа, зӀамсаг ма вий из хьона. Из эший тӀаккха эхь ма дий ахар. А, аьннад ахар, иштта дӀалатаргда вай духьал, дерригаш цхьана дӀатӀакхийтта хьона. Эхь хулий, ца хулий. А, со латаргва, Дала аьннадале, иншааллахӀ, Дала кортавоаккхаргва со цох, аьнна. Из Дауд пайхамар араваьннав, цо тохар цунна йоах Дала Ӏо ца яьккха. Цунна йоагӀача керта тохар аз, йоах Дала. Тохар Даьла хиннав. Джалут Ӏобежав, Джалут веннав, ийшав Джалут. Корта а байлар уж, йоах Дала, пайхамар вир цох, йоах. Цудухьа укх Къуръан аяташкахьа, тахан аз мел дешаш дола Къуръан аяташкахьа, ма чӀоагӀа дог лазаш бар уж пайхамараш, йоах Дала, ший къаман ма чӀоагӀа дог лазар цар, йоах. ДукхагӀчар дӀатӀаийцанзар уж, йоах. ДукхагӀчар дӀатӀаийцанзар уж, йоах. Иззал шоай къам дукха дезаш, из ялсмала буг гӀерташ уж, царна къахьегаш хиннад цар. Тахан вай къахьега деза вай, вай къам дукха дезадала деза вайна. Тахан со хьавоагӀаш волча метте, тахан чӀоагӀа къамаьлаш дувц вай, хоза къамаьлаш дувц вай, дий хьона. Даьла раьза хилва вайна массанена, амма бакъда доаллаш дац, цунца къам хулаш дац. Цунца хулаш дац. ХӀаране ший къахьегарца, дикалца, хозалца, хоза гӀулакх дӀахьокхарца, Даьлеи пайхамареи яхаш долча хӀамаца, нийсваларца, цунца чӀоагӀлуш да къам. Даиман уж чӀоагӀлуш хьадер. Шоана АллахӀ раьза хилва, укхаза хьа мел веначоа АллахӀ раьза хилва. Пайхамаро ма аллара, хьай бусалба веший гӀулакхага хьо хьожаш мел волча хана, АллахӀ хьа гӀулакхага хьожаш ва хьона, йоах. Тахан укхаза вӀашагӀкхийтта, е моттиг кийчъяьчарна, е гаргало вӀашагӀъяьлчарна, Дала йоах Къуръан чу, Дала, пайхамаро йоах ший хьадисагахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Дала масса долаш дола хӀама хьакхеллачул тӀехьагӀа гаргало яха-яха, цу АллахӀа кхоссаелар, йоах. Фу даьд хьона гаргало, аьнна, цо хаьттача хьона, гаргало из аьлар, йоах, ший дӀахоадаварах кхераш йола моттиг ма йий хьа ер. Масса вола саг кхераш ма вий хьо дӀахадар. Хьога хьеста ма лой, цудухьа хьога хьастай со, аьлар, хьога хьостаний со, аьлар, йоах. Дала аьлар, йоах, тӀаккха: хьо гаргало хедаш вар, хедеш вар, Дала сайх хоадавергма ва аз. Хьо гаргало хетташ вар, сайх хоаттаргма ва аз, аьлар, йоах, АллахӀо. Цудухьа гаргало яхар бегаш бац шо, вежарий. Цудухьа бусалба вежарашка къаьстта къамаьл дергдар аз, е Даьлеи пайхамареи яхаш дола хӀама кхетадеш бола нах. ХӀана яц, вай сагото хила еза вай, дӀа-хьа телефон тохаш хила деза вай. Вайли миччахьа вале хьалохаш хила деза вай, вайли тӀакхоачаш хила деза вай. Укх лаьттан тӀа мел долча наха тӀехьа ух вай. Вайш тӀехьа вагӀаш вола, хьай неххе вола, хьай бусалба воша, хьайцара вар, хьай къоман вар, къалвуса вар бӀаргагуц вайна. Из нийса дац. ХӀана аьлча хьона хӀара пайхамар ший къоман тӀера дӀаволавенна, ший къам чӀоагӀдеш хьавенав. Цудухьа къахьега деза вай, вежарий, шоана АллахӀ раьза хилва, Дала маьлехьа долда шоана, укхаза хьа мел веначоа, боккхийча наха, тӀаккха тхьовра ма аллара хьона оаш, да, Россия хьо, аьнна, хьоахадарий оаш? ХӀанз Россия дӀакъаста деза тхо, аьнна, хьоахадаьдий цар? Тха вежарий ба шоана уж боккхий нах. ВаллахӀи, биллахӀи, цар из аьннад, аьнна, тхо уж дӀахоадабе йиш йолаш дац шоана. Шо а тха вежарий да, уж а тха вежарий ба. Цар нагахьа санна цхьа къамаьл хьадеш хуле, царгара ладувгӀа дезаш хул тхо. ХӀана аьлча гӀалгӀай ба уж, тха вежарий ба уж. Шо санна, цудухьа оаха шо дерригаш лоархӀ, уж а лоархӀ, шо а лоархӀ. Дала мукъалахь лоархӀаргда, иншааллахӀ. АллахӀ раьза хилва шоана. Царга хьадола яхар вай, хьадола, массанарга хьадола дувцаргда вай, иншааллахӀ. Дика йола оагӀув, вай къоман товш йола оагӀув, массане дукхагӀчар яхаш йола оагӀув ергья вай, иншааллахӀ. Шоана АллахӀ раьза хилва. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.